Mata upu e se fulu. O le fasingo le aingo a apo. A toa mai na tapua I a paala. Sai Samaria fo I o antali o a apo I toa fitu nga fulu. Wa tusi fo I ye ua tusi, ma amatu ai I Samaria. Ia li o Israelu o toia ina. A toa fo I mai latou na tausi whanau a apo wa whape atu. A o atu le nei tusi ia te outou. O ia te outou wa tali o lo outou wali. E ia te outou fo I kariota ma solo whanua. O le a ai fo I ono fo o lo antoa maha upenga. Ia outou filifili se antali o lo outou wali. O se ua sili ma le tatau. Ia outou whanofo fo I a te I ele no fuali o lo na tama. Ma ia outou sauni tau mai o no le a inga o lo outou wali. A ua matua mata tau lava I lantou ua whapean. Whaauta, e lei tututu po e to olua I ona luma. Pe whape feo na tātou tutu ai. Ona ave ai lea ia ie ua le whiau o le na pule le a inga. Ma le na pule le a ai matoia ina. A toa mai e tausia tama ua whape mai. O au na I mātou. Mātou te whaia mea uma e te whetalai mai ai. Mātou te le whaia se tupu. I nā whaia ia oe o le mea te whina ngalo I ai. Ona toi tusi whalua antu waile o ia ia te ilatou ua whape antu. A whaiwa ia te au outou, ma outou usi tai ia upu. I outou au mai I ulu ia tangata, o antali o lo outou wali. I le tou o mai ai ia te au Israelu antai au, I le itu la whape nei. Na iai fo I antali o le tupu e toa fitu ngā furu tangata ia li o le aai. Na lātou tausi ia te ilatou. Ua o atu le tusi ia te ilatou. Na lātou ave I leo antali o le tupu, ma lātou fasioti I tangata ia e toa fitu ngā furu. Ua whawhao fo I o lātou ulu I ato, ma avatu ai ia te ia I Israelu. O na saua I leo le savali ua tau mai ia te ia ua whape mai. Wa lātou au mai ulu antali o le tupu. Na whai atu ai leo o ia. I au tautu uina I wha upenga e lua I le pui pui o le whaitotoa se ia tai au. Wo o I le tai au. Na alu atu ai leo o ia, ua tu atu. Wa whai atu I le nuu uma. Ua ami o tonu o tau, wha auta mai. Na oufo ua e au lo wali I ma whasioti I a te ia. Awai ea na fasioti ia te ilatou nei uma. Ole nei, ia utau I loa, e le uvale se mea e tasi o awhionga Iova. Sa whetalai mai ai Iova I le aingo a apo. A ua whaia Iova le mea sa na whetalai mai I lana au nau Elia. Na fasia ieu o ilatou uma, na totoyo le aingo a apo I Israelu. A toa mali I uma sa ia te ia. Mana au mea, mana o si taulanga. Wo ina le whaatotoe ia se to atasi ia te ia. O na tula ia I le o ia walu watu. O le alu I Samaria. Wo I le fale fusi e ma moe e leo ma moe. Sai le ala lea. O na maua I le ie uso a asaia le tupo yuta. Mo na whaiatu foi. O ai ea o tauna. O na whai mai e leo I latou. O uso a asaia I mātou. O lo o ifofo I mātou e whialo whani mālo le tupu. A antoa mālo le masiofo. O na whai atua I le o ia. I nā pue ola ia I ate I lātou. O na lātou pue ola lea I ate I lātou ma fasioti I ate I lātou. I le lua o le fale fusi ei mamoe. O tangata e toa whanga fulu ma le toa lua. E le I whaato e lava e ia so lātou. Walu ese ia I lea mea. O na iloa I lea e ia, o iona tapa le antali o rakapa. Wa whawheta ia I mai I ante ia. O na alo whātua I lea I ante ia, wa whaiatu I ai. Po ua tonu mai e alo uloto, whaapei o lo uloto I lo uloto. O na whai mai e leo iona tapa. O lea lava. A whai wa whaapea. Au mai ia lo lima. O na au mai ai lea e ia o lona lima. O na ia awa e ai lea o ia la whaatasi le kariota.
Ona whai atu ai le o ia. Ia tā o mau. E te ilo ailo o mai le ngai ia Jehova. Wala tau whai atu ia te ia e ti ilo na kariota. Wo o ia i Samaria. Ona whasi umaile e ia na totoe. O saa a po i Samaria. Wo ina wha umatia o ia. Wha peo le fionga Jehova. Na ia fetalai mai ia Elia. Ona whapato ai le ie uole nu uma. Wo whai atu ia te ilatou. Sa au na wha titi a apo ia paala. Ai tele ona au na uieu ia te ia. O le nei, ina whapato mai ia te a ua perfecta uma paala. O ana au na uma. Antoa mana o si taulanga uma. Awana i nofo se tasi. Awa ole a whaila u taulanga tele ia paala. Ai se nofo e leo la ia. Aua whaia le mea ie uma le wha ole ole. Ne ia wha umatia ia o e au na ia paala. Wa whai atu ie u. Tala ia o se nunu ia paala. Na latu tala ia i lea. Wa ave foi le fe awa ie u ia Israelu uma. O na o mai i lea au na uma lava paala. E le itoe se tasi tangata i le o sau. Wala to ulu fale fo ili fale o paala. Wa tumu sai ili fale o paala. Na whai atu ai leo o ia ile na leo ile fale tu wai ofu. Au mai ia o ofu mo ilanto umo e au na ia paala. O na au mai ile e ia o ofu mo ilatou. O na alua ile o ieu. O ila ua mai o na tapale atali o rakapa. Ile fale o paala. Mana whai atu ie au na ia paala. Sue ia. Ma ia iloa ina nei ante o tau se au na ia Jehova. Ia na o e au na ia paala lava. Wala to ulu fale antu e whai ei taulanga ma taulanga mo. O na toa fiale i fafo ie ua tangata e toa valunga fulu o whai atu foi. A sao se tasio i tangata ua au mai o tau lima. E suia o ia iso o tau. Ua umona whaia le taulanga mo. Na whai atu ai leo ieu, i le au e whaafeao mai e tai au. Ulu fale atu ia, i nā whasioti ante i lantou, ne i sao i whafo se tasi. O na latou whasioti e le iate i lantou i le pelu. O la fua i fo i lantou i whafo i le au e whaafeao mai e tai au. O na latou woa i le a ai o le fale o paala. O na latou au mai e le i whafo, o tupua i le fale o paala. Ma latou susunu wai. Wa latou le peti fo i le tupu o paala. Wa latou le peti fo i le fale o paala. Wa whai ei mamali unga, wa o lava i le aso nei. O le nei, wa whao matia paala i eu Israelu. Ai peitai, wa le liliu e se lava i eu ianga sala i Europo amo le atali o ne pata. O le na whaatupu le anga sala ia Israelu. O tamai povi auro fo ia na iai pe teli ato fo i matanu. O na whetalai mai leo Jehova ia ieu. Ua le leila u mea na whai, ina ua e whaia le mea tonu ia uluma. Ma ua e whaia i le a ingo a apo e tu sama mea umana o uloto iai. O le mea le no nofo ai o wantali i nofo ali o Israelu. E o i le whao tu pulanga. Ai lei ana ie ue savali le tu la fono Jehova le tuo Israelu malona loto atoa. Ina ua le liliu e se yanga sala Yerepoamu. O le na whaatupu le anga sala ia Israelu. O ia ona pona amata ie Jehova na whaititi ino Israelu. Na whasia fo i Asaelio i latou. I tu umo Israelu. E amata i oritana i le tue alua e aile la. E nu umo kiliata, o sakato, masare upena, atoa masama nase, e amata i aroeru, e lata i le alia o arinona, o kiliata atoa mavasana. O toi o mea na whaia ie uma mea uma na ia whaia, atoa malona fita uma, e le itusia ea i le tusi o tala i no fua i ngā tupo Israelu. Wata oto fo ie ufa atasi mo na tama. Wala tu tanu i ante ia i Samaria. O na soloa ia ne ai lea.
o io asasa lo nā tari e whai matupu. O aso fo ina whai e umatupu ia Israelu i Samaria. E lua fulu ma le valu o tausanga ia.